On se cache un peu. Vers notre façon. Ouais. Il est mort le gitan. Oh, la patate du futur. Il est mort. Il fait que s'en prendre, mais il fonce comme un guignol. Bah oui, il est con. Il s'est relevé directement. Mais soit il dit que non, j'ai rien dit. Voilà. Voilà, c'est pas Ça va ça. aller jusqu'au bout. Démontre-moi que t'as rien maintenant, c'est rare. Démontre. Combien de temps? Ouais, j'ai envie, c'est vrai. Il est Lui. non. Ouais, lui. Ah oui, quand même. Gauche-droite. Quelqu'un va mettre une gauche-droite, obligé là. Je pense que si Stuart était rien, il y a un léger avantage pour Flavio. Mais tout est possible. Stewart va attaquer. Et pourquoi pas maintenant? 10 secondes. Il tape plus, il est trop mort. Pourquoi pas maintenant? Pourquoi pas tout de suite? Merci. Oh merde, prends le ok. Merci à ceux qui s'abonnent. Question d'une patate. 2, 1, top. Ah là là, bravo. C'est qui qui a gagné pour toi? Ah, j'ai pas vu le combat. Magnifique combat. Magnifique combat. Non. Les gars, récupérez, vous allez revenir. Ouais, je suis level 25, frérot, mais wesh. Ah, attends, on va aller au moment d'affaire là. Ah ouais, il a quand même mis des bonnes, hein. La mâchoire, elle a pris par contre à l'autre. Tu vois, il tape bien dans la mâchoire. Mathieu, merci beaucoup pour ce genre de matchmaking. Chaque fois, ces combats super serrés et les mecs, ils donnent avec le cœur. C'était magnifique. C'était une régale. J'espère que vous pouvez ressentir cette régalade à travers la caméra. En vrai, c'était magnifique. On laisse reposer un peu les gars. Je suis sûr qu'ils ont pris plaisir. Et rien que ça vaut que vous abonnez sur le compte de Mathieu. Allez, dépasse 50 000 abonnés. Il a fait un très bon boulot. Franchement, j'ai Moi, j'aime bien lui, il est gentil lui. Il y a le giton qui dit non, j'abonne. Ah, me cassez quoi cette fille? Ils arrêtaient pas de deux côtés, ils avaient le courage. Et ça, on a beaucoup aimé. Il y avait Les deux côtés, les deux côtés. Et c'est ça qu'on aime bien en fait. Quand c'est trop déséquilibré, c'est pas beau. Tu vois, même là, il y avait un montant en l'air, mais l'autre, il n'avait pas cette technique de le mettre KO. C'est ce qui faisait qu'il s'est. Exactement. Un combat, c'est pas parfois d'équipement pour faire un très bon combat. Ouais, c'est vrai, c'est Les ça. belles bagarres, c'est le plus beau combat parfois. Moi, je pense que Flavio, Vous Hamza. allez lui dire directement. Ouais, Hamza, vraiment le très gars. oui, Bon, Flavio l'a récupéré déjà. Tiens, le micro. Il m'a donné beaucoup de fil à retard, vraiment résistant et bonne puissance. C'est difficile. Respect à lui, énormément. Et libérer Vincent Renoir. Je connais pas trop Vincent, mais je pense que c'est quelqu'un qui était assez proche. Ne pars pas tout de suite. Donne-moi un peu tes impressions. Oh, juste merci à ceux... Merde, merci à ceux qui s'abonnent les gars, merci, ça fait plaisir. Un très bon adversaire, il tapait, et puis il en a quoi. Ah, ça, c'est sûr que tous les deux, vous avez du courage. Il n'y a pas un qui voulait abandonner, tu vois. Jusqu'à la dernière seconde, il y avait le suspense magnifique. Alors là, il faudra s'entraîner plus la prochaine fois. Ouais, tu penses que tu dois entraîner plus quoi? Plus le cardio et la puissance. Puissance, c'est vrai que Flavio il avait, mais plus cardio peut-être. Dans ce Et cas-là. la rapidité aussi. Ça aussi. Un peu de tout, mais surtout cardio, je pense. Un peu de tout. Ouais. Et grosses dédicaces à mon cousin de Son, qui est au Star. Force à toi, mon cousin. Ouais, c'est un gitan lui. Allez les aussi, les gars, tu peux abonner sur Instagram. Et merci beaucoup quand même d'être passé. C'est la première fois que tu viens. Ouais. Stuart aussi. Vous avez donné un combat vraiment très équilibré. Je pense Des beaux que combats. Mathieu a du mal à choisir les gagnants. Je suis un peu voir moi personnellement. Coucou. Je sais pas si vous pourrez voir un peu là comme... Merde, non, vous pourrez pas. Ah si je fais ça. En tout cas, quoi qu'il se passe, j'aimerais bien te revoir parce que t'avais le cœur, ça se voit que t'avais pas envie d'abandonner, t'avais le courage en étant de toi. C'est vrai qu'un émerge. À la fin, j'avais plus d'énergie. Bah, c'est normal, t'as des gros muscles et tout, donc c'est normal. Donc Mathieu, je te laisse délibérer. Je mets juste comme ça. C'est très difficile. Normalement, ça aurait été Stewart gagnant seulement. Il y a eu un duel à la fin. On n'est pas sûr que les deux, on pas venir sur les images, donc c'est pas un souci de faire play, on met égalité. Bravo. Alors, Flavio, si je peux te demander juste quelque chose. Nous, chez nous, on a Hamza, un combattant, tu l'as certainement vu, il a combattu à KOTF. Ouais, on aimerait te proposer un combat entre toi et Hamza si t'es chaud. Faut que je gagne un peu de cardio, j'ai vu comment il combat. C'est une machine de cardio. Mais je fais pas contre. Mais il me faut une préparation. Là, Merci à ceux qui s'abonnent les gars, c'est plaisir. À toi de te préparer. Et Hamza, si t'es chaud, n'hésite pas à nous envoyer un message sur notre. avec moi et on se fait ça. Le prochain combat, Ça va être toi, Bon les gars, si ce combat ne vous plaît pas, c'est faute à Mathieu. Si ça vous plaît, c'est faute à Mathieu aussi. Un combat MMA entre Abdullah et Mohamed.
C'est pas là un jeu de hier. Non. Marcel qui s'abonne, les gars, ça fait plaisir. C'est parti. Oui, les gars. Bon, le combat commence. Tous les deux, ils sont rouges. Ils sont rouges. Ouais. Ils sont en rouge. Ah, très rapide. Je vois que Mohamed, il attaque énormément. On dirait limite qu'ils font de la boxe. Hein. Très bien. Il tape bien, hein, vraiment, ce bâtard. Hein. Je dirais que pour l'instant, ils font plus la boxe, même si c'est MMA. D'accord. En tout cas, c'est bien parti. J'ai bien aimé l'explosivité de Mohamed, je crois. Ouais, c'est bien Mohamed. Là, il a son propre style, hein, je trouve. Alors, les gars, c'est normal que les conditions ne sont pas comme chez les pros, parce que justement, l'IFC et les MMA, c'est justement ces conditions un petit peu qui se rapprochent plus au réel, Ouais. et qui font aussi un petit peu ce côté artisanal. Donc, ça veut dire si ça glisse pour un, ça glisse pour l'autre aussi. Ok. Donc, c'est ce qui fait aussi que les gens peuvent ressentir cette proximité. Bah, c'est comme une bagarre de rue, mais bien encadrée sportivement, voilà. Ah, trop long, lui. À se remettre déjà, c'est vite direct. T'as pas vu? Il a mis sa droite, il a pris moins 2 secondes à se remettre bien droit. Il avait juste à mettre une droite, il l'avait. Après, faut le savoir. Là, je vois qu'ils ne sont pas énormément touchés, hein, mais même s'ils envoient de... Le catch à voir, il est long. Quand il met une droite, après, ils vont à revenir, parce qu'il tend trop ses Pour hanches. l'instant, ça n'a pas trop d'impact quand j'ai rien d'entraînement. Même si ça glisse, les gars, ici, c'est le sport, donc vous pouvez vous permettre. C'est à droite. Il attaque plus. Regarde, si tu vois, s'il met une droite, il va attendre. Bah, là, non, ça va. Mais t'as mis une droite, il a été loin à revenir. Oh! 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 Il me fait mentir. Moi, personnellement, Ils même attaquent si je vois bien. que quelqu'un a glissé, moi, j'aurais attaqué, ils sont dans le droit. Ah bah, c'est le jeu, donc... Il faut être un peu vicieux. Exactement. Vicieux sportivement. Vicieux sportivement. Là, surtout là, je vais à la vidéo. Il est très lent pour moi. Il provoque un peu. Est-ce qu'à la fin, il y aura des bons coups ou pas ou... Ah non, il n'y a vraiment pas de coups. Il avait bien ramené sur le mur. Hein. Franchement, j'aurais continué. On va regarder. Il n'y a aucun Si ça coup. continue comme ça, si ça continue ainsi, ça va essayer de partager le vainqueur. Ah, ils retiennent les coups, c'est dommage. Ils retiennent, je trouve. Je trouve pas trop qu'ils retiennent. Hein. Ils ne retiennent pas, non. Ils retiennent pas, je trouve. Bah. Là, les gars, il peut mettre... C'est le premier qui tapait en vrai, là. Oh, il l'a mis. Il lui a mis. Oh, une deuxième. Alors, Tu le lèves. vous entendez des conseils assez précis. On a un invité aujourd'hui. Franchement, le coup était magnifiquement bien passé avec la petite visage. C'est qui pour toujours qui gagne. Bah, c'est quand même lui, ça se voit. Parce que c'est mon mec qui domine le 3e round. Donc, comme je vous l'ai dit, c'est possible. Mais il n'y aura pas de KO, là. En fait, quand il touche, c'est dommage qu'il Je vois là, il retient les coups. Il les envoie pas jusqu'au bout. Non, mais il retient parce qu'il s'est dit, il va le voir. L'autre, il fait tout, regarde, il fait tout le truc, l'autre. J'ai loqué, les amis. C'est pas mal. Je pense qu'Abdallah devrait avoir plus de soutien de son côté. Plus d'indications même, je dirais. Parce que c'est le 3e round. Oui, parce que c'est le 3e round, il faut tout donner. Là, il est tout seul, c'est pour ça. Oui, bien évidemment, c'était pas une reproche, mais c'était juste un conseil. On en apprend tous les autres. Merci à ceux qui s'abonnent, les gars. Même à level 13 s'abonnent. Merci beaucoup, les amis. Ah, désolé, je te continue ma tête. Bon, allez, battez-vous, là, bordel. Bon, c'est fini, de toute façon. Il prend 30 en vrai. Après, je suis pas le meilleur en boxe, mais. Oh, il est chaud là! Oh! Tu vois, en fait, il esquive direct.
Ouais. On dirait qu'il s'est pris un coup. Ah bon, et où? Ah oui, oui, je me suis pris des coups, mais où? Moi, je me suis pris un coup à mon nez. Et où les... Non, vraiment, ça se voit fort. Voilà. Là. Bon, alors c'est moi qui parle, mais. Ouais, t'es un peu gonflé là. Putain, merde, c'est pas que ça passe en boîte. Sinon, oui, on tourne les codes box. Non, mais à la fin, il rattrape. Je Je pense qu'il y a un meilleur truc, mais un peu, je pense que c'est pour faire les grands noms. C'est ton métier. C'est ton métier, vas-y, prends la parole, ça m'étonne, j'ai Alors, partagé je là. trouve que. Ok, après 3 rounds, égalité. Bravo, les gars. Égalité. Et alors, il a dit c'est où mon coup? Restez là, commencez au milieu, moi en mode bien. C'est où ça? Les gars, est-ce que vous voyez que j'ai une trace ou pas? Deux Marocains, c'était pas. Voilà. Là, en vrai, c'est mon coup d'habitude. En vrai, enfin, C'est où le très prix bon combat. Ouais, c'est ça. Et moi, je parlais avec Mathieu pour faire un revanche. Je sais pas si jamais ça vous. Je suis sur un terrain, mais sur un terrain qui